Maiv maaih mbiungc nyei mbuonx, Yu^ndaa Sou 1 zaang 1 yiemc taux 16 yiemc. Mv baac mangc muonc yiem 5 yiemc mingh taux 16 yiemc. Mv baac yie doqc nzengc yiem 1 yiemc mingh taux 16 yiemc hnangv nor orqc. Maiv maaih mbiungc nyei mbuonx, mbuo nyei hoc-dauh, Yu^ndaa Sou 1 zaang 1 yiemc mingh taux 16 yiemc. Yie, Yaakopv nyei youz, Yu^ndaa, zoux Yesu Giduc nyei bou, yie fiev fienx bun Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, dongh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Yesu Giduc yaac zoux goux jienv wuov deix. Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo, ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo, yaac bun meih mbuo yietc zei maaih hnyouv hnamv mienh. Hnamv nyei gorx-youz aac, yie gengh maaih hnyouv fiev fienx gorngv mbuox, gorngv mbuo lomh nzoih juangc duqv njoux nyei jauv. Mv baac yie haaix ndongc haaix oix zuqc fiev kuinx meih mbuo nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei doz, maiv dungx bungx ndortv, maiv dungx bun ndortv. Tin-Hungh zorqv yie nyei doz jiu bun ninh nyei mienh, bun yietc nzunc ziouc dunh yunh nzoih aqv. Weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx, dongh zinh ndaangc lauh aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo maiv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en aaux daaih zoux gorn longc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ninh mbuo yaac maiv nyiemc mbuo nyei nduqc dauh Tin-Hungh fai nduqc dauh Hungh caux Ziouv Yesu Giduc. Maiv gunv meih mbuo hiuv nzengc naaiv deix sic, yie oix tengx meih mbuo jangx taux maaih nzunc Ziouv njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, mv baac nqa'haav mietc nzengc maiv sienx wuov deix. Aengx jangx jienv maaih wuov deix fin-mienh, maiv longc ninh mbuo duqv daaih nyei buonc hatc maaz, mv baac guangc ninh mbuo horpc zuqc yiem nyei dorngx, ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh longc yietc liuz maiv haih waaic nyei limc ndoh jienv, wuonx jienv hmuangx nyei dorngx zuov siemv zuiz nyei domh hnoi taux. So^ndom caux Ngo^mo^laa caux weih gormx wuov deix zingh nyei mienh fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux maiv luonx horngc nyei sic, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo ziouc zuqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz dingc zuiz zoux nyungc zeiv donv mienh. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng yaac fih hnangv nyei. Naaiv deix mbeix mbeix nyei mienh ei ninh mbuo mbeix baamz zuiz, bun ganh nyei sin maaih uix, yaac maiv muangx maaih lingc wuov deix, yaac gorngv doqc yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc wuov deix. 9 yiemc, liemh wuov dauh domh fin-mienh bieiv, Mi^kaa^en, maiv hnangv naaiv nor zoux. Ninh caux mienv nyei hungh nzaeng Mose nyei sei wuov zanc, Mi^kaa^en maiv gaamv longc waac-doqc dingc mienv nyei hungh nyei zuiz. Ninh kungx gorngv, Ziouv ganh dingc meih nyei zuiz. Naaiv deix mienh maaih haaix nyungc ninh mbuo maiv mengh baeqc, ninh mbuo ziouc gorngv doqc wuov nyungc. Ninh mbuo se hnangv hieh zoih nor mv bei daic, ei ganh nyei fiem-fingx zoux, dongh ninh mbuo zoux nyei bun ninh mbuo ganh zuqc mietc. Naaiv deix mienh zungv oix zuqc buangh zuqc kouv aqv. Ninh mbuo ziux Kaa^in nyei jauv yangh, weic douh nyaanh ninh mbuo sueih ganh zoux dorngc hnangv Mbaa^laa^am zoux wuov nor. Ninh mbuo yaac faanv hnyouv hnangv Kolaa zoux, ziouc hnangv Kolaa zuqc mietc. Meih mbuo gapv zunv nyanc hnaangx weic jiu tong nyei ziangh hoc, naaiv deix mienh zoux waaic meih mbuo nyei wuic, maiv hiuv duqv nyaiv, kungx mauv nyanc mauv hopv, jangx zuqc ganh hnangv. Ninh mbuo se hnangv maiv maaih mbiungc nyei mbuonx, zuqc nziaaux buonc mingh. Ih hnoi hoc-dauh yiem naaiv zorqv cuotv dauh maiv maaih mbiungc nyei mbuonx zuqc nziaaux buonc mingh, yaac hnangv ndiangx horpc zuqc ziangh biouv nyei ziangh hoc yaac maiv ziangh. Liemh nzungh oix zuqc baeng cuotv nzengc, ndiangx ziouc daic nzengc mi'aqv. Ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic cuotv daaih hnangv koiv jiex seix haic nyei wuom-laangc cuotv nyei mbiauz nor. Ninh mbuo yaac hnangv youh lungh nyei hleix, maaih mapv maengh mapv hmuangx nyei dorngx liouh jienv bun ninh mbuo yietc liuz yiem. Aa^ndam nyei da'cietv doic zeiv-fun, Enokv, jaa-ndaangc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv naaiv deix mienh. Ninh gorngv, Mangc maah! Ziouv oix dorh ziex cin ziex waanc dauh cing-nzengc nyei fin-mienh caux jienv ninh daaih siemv maanc mienh nyei zuiz, yaac dingc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, yaac weic naaiv deix mienh waaic mienh gorngv doqc ninh wuov deix waac. Naaiv deix mienh zanc-zanc ngopv yaac guaix mienh. Ninh mbuo sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic, ceng haaix baac buang, yaac a'hneiv ceng mienh weic douh ganh duqv longx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo yietc yiemc yietc yiemc mangc muonc deix naaiv deix Ging-Sou mbuo doqc nyei oc. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei domh en-zingh, hlo haic nyei en, meih longc meih nyei bou zuiz-mienh bun qangx ninh haih douc meih kuv fienx. Ih hnoi Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux yie mbuo nyei fin-saeng njaaux yie mbuo. Tov Ziouv njaaux yie, bun yie haih hiuv duqv meih nyei waac, yaac bun yie haih hnamv meih nyei waac, yaac haih ei meih nyei waac, yaac jorm hnyouv nyei douc meih nyei waac bun meih nyei mienh muangx, Zaangc Diex. Weic zuqc njaaux jaav leiz, njaaux dorngc, njaaux pien, njaaux Ziouv, njaaux mienh dorngc Ziouv nyei zuiz gengh hiev haic hnangv ih hnoi mbuo hoqc nor, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, tov Ziouv bun yie nyei nzuih gorngv nyei waac caux yiem yie nyei hnyouv hnamv nyei jauv ziux meih mangc. Ziux meih mangc se haih horpc meih, Zaangc Diex. Weic naaic se gorngv haaix nyungc mv horpc zuqc gorngv deix, bun yie haih la'kuqv mingh mv gorngv. Haaix nyungc haih horpc zuqc gorngv deix, bun yie haih jangx jienv haih gorngv mengh mbuox Ziouv nyei mienh oc, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh dorh, mv daan gorngv dorh maaih hnyouv maaih m'normh muangx Ziouv nyei mienh, maaih m'normh muangx doz nyei mienh, hnangv yie mbuo baaux nyei ziex diuh nzung, haiz laanh mienh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx, dorh ninh mbuo nyei m'normh haiz Ziouv nyei doz, bun ninh mbuo mv daan gorngv haiz yiem ninh mbuo m'normh mv baac tov Singx Lingh dorh ninh mbuo haiz nyei doz njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih, haih zaangh jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, haih zanx jienv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, yaac haih ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yu^ndaa ninh fiev mv zeiv fienx daaih kuinx taux sienx Yesu nyei mienh oix zuqc nzaeng jienv ninh mbuo sienx nyei doz. Oix zuqc faix fim njaaux jaav leiz nyei mienh. Njaaux jaav leiz nyei mienh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo mv njaaux doix Ging-Sou. Ninh mbuo aaux Ging-Sou nyei waac dorh baamh mienh, dorh baamh gen nyei jauv daaih njaaux, dorh baamh gen jauv daaih nduov mienh, zorpc jienv ziex nyungc nyei. Ninh mbuo zoux caux ziangh nyei naaic yaac mv doix-diuc Ging-Sou oc, dongh deix njaaux jaav nyei mienh naaic. Mv baac maaih mienh camv nyei muangx. Mv daan gorngv maaih mienh camv muangx hnangv, maaih mienh camv nyei zipv ninh mbuo njaaux nyei. Oc, liuz cuotv naaiv zuqc nduov camv oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yiem naaiv mbungh mbienv mv wuonv nyei lungh ndiev naaic, maaih ziex nyungc jaav nyei jauv haih njaaux duqv nduov ninh mbuo hnangv nor. Yu^ndaa ziouc fiev zeiv fienx oc, weic zuqc maaih mienh nimc bieqc jiu-baang daaih nduov jiu-baang mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc jiu-baang mienh mv hiuv duqv zien. Ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz liuz, maaih mienh nimc bieqc jiu-baang daaih njaaux jaav nduov zuqc ninh mbuo. Mbuo oix hnangv yie gorngv nor, mbuo bun nqoi daaih jiex daaih oc, mbuo bun nqoi daaih zoux benx buo ginc doqc mv buonv sou. Jiex daaih mbuo hoqc taux oc, jiex daaih mbuo hoqc taux gorngv, mbuo zuqc hoqc taux gorngv hnangv haaix nor nzaeng jienv kuv fienx. Kuv fienx nyei eix leiz haaix nyungc? Nzaeng kuv fienx hnangv haaix nor nzaeng? Weic haaix nyungc mbuo zuqc nzaeng jienv kuv fienx? Hnangv haaix nor nzaeng jienv kuv fienx bun kuv fienx mv ndortv yiem mbuo nyei maengc? Ih hnoi benx da'nyeic ginc oc, Yu^ndaa ninh longc ziex nyungc-nyungc zeiv, lengc jeiv buo nyungc-nyungc zeiv oc, longc nyungc zeiv bun mbuo buatc jiex daaih oc, jiex daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo buatc maaih jaav nyei mienh hnangv haaix nor, njaaux jaav nyei leiz mienh hnangv haaix nor. Yiem Yu^ndaa nyei ziangh hoc yaac maaih njaaux jaav nyei leiz mienh hnangv haaix nor. Ih gitv lungh ndiev ih zanc hnoi yaac maaih njaaux jaav nyei hnangv haaix nor. Ninh gorngv mv nyungc mienh naaiv buatc hnangv maaih mbiungc oc. Mbuo buatc taux gorngv buatc hnangv maaih mbuonx mv baac mv maaih mbiungc nor. Hnangv nor, mv nyungc mienh naaiv mbuo buatc setv mueiz naaic ninh mbuo zuqc mietc oc. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv njaaux jaav nyei jauv naaic se gorngv baac baac njaaux dorngc nyei naaiv oc, zuqc mietc. Dieh norm buoqc zaangc oc, benx da'faam ginc nor mbuo oix juangc jienv hoqc taux mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor ceix jiez yiem cing-nzengc nyei doz. Naaiv se mbuo buatc hnangv nor nzaeng jienv kuv fienx bun kuv fienx mv ndortv oc. Mv daan mbuo hnangv gorngv oix zuqc njaaux jiu-baang mienh haih simv oc, njaaux jaav leiz nyei hnangv. Mv baac maaih njaaux jaav leiz nyei yiem jiu-baang nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo se gorngv mbuo maaih jaa-sic, mbuo hiuv duqv nyei oc, maaih ziex nyungc jaav gorx cuotv daaih. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zaah duqv cuotv oc hnangv nor. Ih hnoi mbuo lengc jeiv nyei mangc muonc oc, yiem Yu^ndaa Sou 1 zaang 5 mingh taux 16 yiemc. Mv douc Ging-Sou naaic gengh jienv gorx bun taux ih jaax hnoi nyei jiu-baang, bun cing gorngv oc, mbuo buatc mv daan gorngv mbuo doqc liuz, aengx yietc yiemc a'jang mbuo doqc nzengc siepv nyei mingh oc, mv baac yie oix mingh yietc yiemc yietc yiemc mangc muonc nyei, Weic zuqc naaiv gengh jienv gauh donv taux mbuo. Mbuo oix buatc orqc, doix-doix gitv-gitv lungh ndiev zanc-zanc maaih mienh guangc zien leiz mingh muangx mienv nduov, guangc zien leiz mingh muangx mienv longc mienh njaaux jaav leiz. Se gorngv mbuo mengh baeqc taux zien nyei jauv, mbuo se haih simv duqv jaav nyei. Mv zeiz nor nzunc baav naaic mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien caux aav lamh zien nyei, mbuo mv haih samx mv cuotv naaic. Se gorngv mbuo mengh baeqc taux njaaux jaav leiz nyei mienh setv mueiz nyei dorngx nor, mbuo yaac gauh simv jienv njaaux jaav nyei mienh, weic zuqc setv mueiz zuqc mietc naaic mbuo simv jienv nyei. Mbuo buatc ih jaax hnoi orqc, yiem mbuo nyei gitv lungh ndiev, lungh ndiev orqc, mienv orqc, mbuo buatc taux lungh ndiev daaih gorngv mienv longc mienh. Mv baac yiem mbuo nyei lungh ndiev naaic mbuo buatc mienv zoux gong yiem mienh nyei maengc, buatc mienh gengh ngaengc zien leiz. Mv maaih haaix dauh cai taux gorngv mienh gengh ngaengc zien leiz, doix-dekc zien leiz, mv oix zipv zien leiz, mv oix mbuoqc zien leiz. Sienx Yesu mienh hnangv nor, ninh mbuo mv oix mbuoqc Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo sienx Yesu. Mv baac mbuo buatc ih jaax hnoi naaic, mbuo mv oix mbuoqc zien leiz. Mienh jaa guangc Tin-Hungh, zoux waaic nyei mienh jaa camv faaux, hoic Tin-Hungh nyei sic yaac jaa camv faaux. Mbuo buatc hnangv nor, setv mueiz ziangh hoc hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, bun deix baav orqc, mbuo buangh zuqc nyei sic, mv gunv haaix nyungc baac, wuon-baengc fai ni, sic fai ni, kouv naanc fai ni, ging-borqc fai ni, hungh jaa hoic fai ni, mv gunv maaih haaix nyungc sic fai dongh mbuo buangh zuqc nyei faix-fiuv sic mbuo buangh zuqc orqc, bun haeqv zuqc mbuo, haeqv mbuo, bun mbuo haih piatv Tin-Hungh, piatv Tin-Hungh qangx zunh kuv fienx, mbuo gengh piatv camv haic. Weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo oix zuqc longc cong-mengh caux mv sienx nyei mienh. Naaiv jienv gorngv mbuo zuqc longc cong-mengh caux mv sienx nyei mienh. Tin-Hungh ninh mv ca'bouc bun mbuo buangh zuqc sic. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc baac naaic mv zeiz ca'bouc orqc. Mbuo zuqc longc cong-mengh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic longc mv deix qangx daaih haih mbuox mienh taux kuv fienx. Mv dungx guangc qangx fai piatv qangx douc zien kuv fienx doix-dekc taux jaav nyei kuv fienx. Mbuo maaih jaa-sic orqc, buatc mienh njaaux jaav nyei, mbuo zuqc doix-dekc taux naaic. Orqc, mbuo haiz mienh gorngv taux jaav nyei, mbuo zuqc doix-dekc taux naaic. Ziangh ei zien leiz orqc, yiem haaix gorngv maaih jaav camv nyei lungh ndiev naaic mv zeiz hungh hec. Hnangv nor mbuo gengh zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv nor mbuo mangc orqc, jiex daaih ndaangc Yu^ndaa nyei ziangh hoc maaih mienh guangc Tin-Hungh mingh muangx mienv, muangx mienh nduov mingh baamz zuiz, maaih buo nyungc nyungc zeiv orqc. Yu^ndaa ninh fiev jienv gorngv, ninh gorngv ninh hiuv duqv mbuo hiuv nyei, mv baac yie oix mbuo jangx jienv. Mbuo da'yietv jiex wuov nyungc orqc, mbuo mangc taux I^saa^laa^en Mienh guangc Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh zoux gong mv baac mv sienx. Maaih dauh mienh ninh gorngv, se gorngv yie buatc Tin-Hungh zoux gong, lungh muonz zanc orqc, buatc Tin-Hungh njang-laangc orqc, hnangv douz nor. Lungh hnoi zanc orqc, buatc Tin-Hungh zoux gong njang-laangc hnangv mbuonx nor. Yie buatc Tin-Hungh koi nqoi koiv-siqv bun mienh jiex. Yie buatc la'bieiv cuotv wuom daaih bun mienh hopv, buatc gu'nguaaic lungh ndortv ga'naaiv njiec daaih bun mbuo nyanc. Naaiv daaih yie sienx Tin-Hungh aqv. Maaih deix mienh hnangv naaiv gorngv orqc. Yie gorngv mbuox ninh, se gorngv maaih Ging-Sou nyei meih mv sienx nor orqc, m'deix naaic meih m'zing buatc jienv baac meih mv sienx. M'daaih hnangv Yesu ganh gorngv nor. Se gorngv meih mv sienx Tin-Hungh nyei waac nor, m'deix naaic meih buatc jienv mbuoqc horngh nyei sic mv sienx, weic zuqc meih nyei maengc nor, dongh meih sienx Yesu ziangh hoc, Singx Lingh zoux nyei gong ziangh hoc naaic gengh mbuoqc horngh haic. Mv baac meih zungv mv sienx. Yiem Yu^ndaa Sou orqc, da'1 zaang da'5 yiemc gorngv, maiv gunv meih mbuo hiuv nzengc mv deix sic. M'dangv mbuo jiu-baang nor, mbuo hiuv duqv mv deix sic camv nyei. Yie njaaux ziex nzunc mbuo nyei Ging-Sou nyei jauv naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Mv gunv mbuo hiuv duqv nzengc mv deix sic. Mbuo hiuv duqv nzengc mv deix sic. Maaih deix nor mv hiuv lorqc, mv baac maaih camv nyei mbuo hiuv duqv nzengc mv deix sic. Mv baac yie oix tengx meih mbuo jangx jienv. Yie aengx oix mbuox nzunc mbuo, oix mbuo jangx jienv, maaih nzunc Ziouv njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung, mv baac nqa'haav mietc nzengc wuov deix. Yiem naaiv sienx Yesu mienh orqc, zoqc zoqc se gorngv mbuo sienx yietc hnyangx nyei mienh, mbuo mv hiuv taux mv deix sic fai orqc? Mouz laanh mienh hiuv duqv nyei. Hiuv duqv gorngv, hiuv duqv caux ei naaic mv fih hnangv. Hiuv duqv caux ei naaic gengh maaih domh nqaeqv orqc, maaih domh nqaeqv. Yu^ndaa gorngv meih mbuo hiuv nzengc mv deix sic, mv baac yie oix mbuo jangx jienv hnangv Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh jangx jienv nor. Jangx duqv nyei saah? Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, mbuo zuqc jangx jienv oc. Mv baac ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mv sienx Ziouv nyei waac. Wuov deix I^saa^laa^en Mienh orqc, mbuo buatc taux hnangv haaix nor, caux yietc zungv orqc, mbuo buatc taux 10 laanh, caux jienv wuov deix yietc zungv 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc. Sorng mbuo doqc Saauv Mienh Sou 13 zaang, 14 zaang mbuo buatc muonc nyei. Sorng mbuo maaih deix mbuo jangx duqv orqc, naaiv yie gorngv muonc gorngv cou deix bun mbuo, mbuo jangx duqv Ging-Sou nyei fai orqc? Ndaangc Tin-Hungh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh ndaangc ninh mbuo oix bieqc taux dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo bieqc norm deic-bung, Kaa^naa^an Deic-Bung orqc, Mose paaiv 12 laanh mienh mingh zaah deic-bung. Liuz deix 12 laanh mingh zaah deic-bung liuz, ninh mbuo zaah liuz nzuonx daaih orqc. Nzuonx daaih maaih 10 laanh gorngv orqc, 10 laanh dorh waaic nyei sic daaih gorngv haeqv, mbuo naaic mv siau, mbuo naaic mv maaih banh zeic, ninh mbuo naaic hnangv hieh mienh nor, mbuo naaic gengh faix gorngv hnangv gaeng nor, mbuo naaic mv siau mingh. Nor wuov nzunc hnoi hnangv nor gorngv orqc, mv deix 12 laanh mienh zaah liuz deic-bung nzuonx daaih gorngv waaic nyei sic nduov I^saa^laa^en Mienh, zoux bun I^saa^laa^en Mienh mv sienx Ziouv nyei waac. Mbuo buatc 10 laanh mienh hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv liuz, wuov nzunc hnoi nor, i laanh orqc, Yo^su^waa caux Kaalepv gorngv, mbuo mingh duqv nyei lorqc, Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo mingh aqv, Tin-Hungh bun mbuo mingh aqv. Mingh zungv ninh mbuo mingh zaah 40 hnoi orqc. Nzuonx daaih orqc, mv baac ninh mbuo gorngv nduov I^saa^laa^en Mienh hnyouv lunc nzengc, ninh mbuo zungv oix zorqv la'bieiv daaih zong dongh i dauh sienx Ziouv nyei waac nyei mienh. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo buatc taux Yo^su^waa caux Kaalepv zungv zuqc jai ga'lui nzengc, ninh gorngv ninh mbuo nyiemc zuiz mbuox Tin-Hungh, hnyouv ndongc naaiv ngaengc mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Liuz wuov nzunc hnoi mv deix 10 laanh mienh ziouc zuqc daic wuov zanc mi'aqv orqc. Mbuo buatc taux liuz Tin-Hungh gorngv weic zuqc mbuo mingh zaah deic-bung 40 hnoi nzuonx daaih, mbuo hnangv nor gorngv nduov orqc, yiem naaiv mingh 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh zuqc daic nzengc, mv baac mbuo zuqc yangh deic-bung-huaang 40 hnyangx bun mv deix mienh daic hnangv nor. Liuz 10 laanh mienh zuqc wuon-baengc daic, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh orqc, I^saa^laa^en Mienh zuqc daic nzengc yiem wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx weic zuqc ninh mbuo mingh wuov 40 hnoi zaah liuz naaic. Sorng mbuo hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo doqc muonc nor, yie nzutv zunv daaih i zaang Ging-Sou yie gorngv dangh hnangv orqc, Saauv Mienh Sou 13 zaang mingh taux 14 zaang, mbuo doqc muonc mbuo buatc hnangv nor. Ninh mbuo jangx jienv orqc, zinh ndaangc dongh mv muangx Tin-Hungh waac nyungc zeiv hnangv nor, jiex daaih nyei ziangh hoc naaic mbuo jangx jienv naaic hnangv nor, mv muangx Tin-Hungh waac nyei mienh hnangv nor. Ninh gorngv mv daan hnangv da'nyeic nyungc nyungc zeiv, ninh gorngv fin-mienh guangc Tin-Hungh bun mienv nduov orqc. Da'nyeic nyungc, Yu^ndaa Sou da'1 zaang da'6 gorngv, aengx jangx jienv maaih wuov deix fin-mienh mv longc ninh mbuo duqv daaih nyei buonc hatc maaz, mv baac guangc ninh mbuo horpc zuqc duqv yiem nyei dorngx. Guangc ninh mbuo horpc zuqc yiem nyei dorngx, tin-dorngh orqc. Ninh mbuo ziouc zuqc Tin-Hungh longc yietc liuz maiv haih waaic nyei limc ndoh jienv, wuonx jienv hmuangx nyei dorngx, zuov siemv zuiz nyei hnoi orqc, siemv zuiz nyei hnoi taux. Mbuo jangx duqv Bide hnangv nor gorngv aqv. Bide gorngv, Tin-Hungh maiv liouh baamz zuiz nyei fin-mienh. Ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec deic nyuoqc, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv zuov taux siemv zuiz nyei hnoi. Da'nyeic Bide Sou da'2 zaang da'4 yiemc. Yu^ndaa gorngv orqc, caux Bide gorngv naaic eix leiz se hnangv naaiv orqc. Mv dungx laaic duqv, naaiv eix leiz hnangv nor, mv dungx laaic duqv gorngv Tin-Hungh hnamv meih mbuo. Mv dungx laaic duqv gorngv Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo. Mv dungx laaic gorngv Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv bun meih mbuo liuz, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux zuiz, zoux mv cing-nzengc nyei, mv baac Tin-Hungh mv dingc mbuo zuiz. Mv dungx laaic duqv hnangv nor. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh Tin-Hungh ken ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Weic zuqc fin-mienh Tin-Hungh zeix daaih, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Meih mbuo yaac fih hnangv Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh zuotc daaih, mbuo mv muangx waac, mbuo zuqc dingc zuiz. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh oix zuqc dingc zuiz. Yu^ndaa caux Bide orqc, yietc laanh longc buo nyungc nyungc zeiv, jiex daaih nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh oix dingc orqv mienh nyei zuiz. Hnangv naaic ih jaax hnoi mbuo zoux zuiz yaac zuqc dingc fih hnangv. Mv dungx laaic duqv gorngv se gorngv orqc, Tin-Hungh ginv nyei lengc jeiv nyei fingx mienh Tin-Hungh zungv dingc, bun ninh mbuo daic nzengc, bun ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Fin-mienh Tin-Hungh zeix daaih ninh mbuo zungv zuqc dingc. Hnangv nor mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, daaih mbuo mv zuqc dingc zuiz. Mv dungx laaic duqv naaic. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor. Yiem E^se^ken Sou 33 zaang 11 yiemc gorngv, Tin-Hungh maiv a'hneiv orqv nyei mienh daic. Yie a'hneiv orqv mienh guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei waaic sic. E^se^ken Sou 33 zaang 11 yiemc hnangv, Tin-Hungh naaic ninh mv oix dingc mienh zuiz, ninh oix bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih. Mv baac ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv a'hneiv orqv mienh zuqc daic. Maaih deix gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc daic, haaix jangx mienh a'hneiv mv zeiz. Tin-Hungh mv a'hneiv, Tin-Hungh oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Mv baac ninh a'hneiv orqv mienh goiv hnyouv nzuonx daaih weic zuqc hnyouv. Yiem Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'1 zaang da'7 yiemc taux 9 gorngv, mv baac cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh oix zuqc dingc zuiz. Bide ninh gorngv zoi njiec deic nyuoqc, dongh liouh jienv orqv jiex waaic jiex mienv zienh yiem nyei dorngx. Deic nyuoqc naaic dongh naaic aqv orqc. Waaic jiex orqv jiex ndo jiex nyei dorngx bun baamz zuiz nyei mienh. Mv gunv fin-mienh fai yiem zoux dorngc nyei mienh yiem naaic ndo jiex kouv jiex yietc liuz yietc seix dingc zuiz nyei dorngx. Deic nyuoqc naaic hnangv nor, mbuo mienh nyei waac naaic deic nyuoqc naaic hnangv nor, eix leiz naaic hnangv nor. Mienv zungv gamh nziex mv oix mingh. Mbuo hiuv duqv nyei, deic nyuoqc naaic mienv gamh nziex mv oix mingh orqc. Mbuo jangx duqv naaic nyei saah? Yie sienx gorngv mbuo doqc siang-ngaengc waac mienh mbuo jangx duqv orqc. Mienv buangh zuqc Yesu. Mienv buangh zuqc Yesu, mienv gorngv mbuox Yesu, O, mv gaengh taux ziangh hoc yie mbuo mingh deic nyuoqc niaa. Tov duqv bun yie mbuo mingh, tov duqv gaengh fungx yie mbuo mingh deic nyuoqc, bun yie mbuo bieqc dungz mingh duqv mi'aqv oc. Bieqc dungz mingh ndortv nziex wuov mbaengx duqv mi'aqv. Mienv ninh zungv gamh nziex mv oix mingh. Mienv tov Yesu mv dungx zorqv ninh mbuo zoi bieqc deic nyuoqc. Matv^taai Sou 8 zaang 29 yiemc, Lugaa Sou 8 zaang 31 yiemc, mbuo buatc mengh nyei. Deic nyuoqc naaic dongh orqv jiex waaic jiex, mienv ganh zungv oix mingh. Mv zeiz yietc zungv oc, mienv. Naaiv mbuo doqc Ging-Sou naaic ih zanc nor zoqc maaih deix naaic mienv ndoh jienv oc. Mv baac mv zeiz yietc zungv mienv ih zanc nor hoqc zoqc ndoh jienv nyei. Yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang mbuo buatc oc, 7 yiemc, 9 yiemc. Taux siemv zuqc nyei hnoi naaic, maaih deix naaic ih zanc bungx nqoi nyei oc. Weic zuqc daaih mbuo se gorngv maaih mienv nyei oc, mbuo buatc taux mienv naaic za'gengh maaih nyei. Mv baac taux siemv zuiz nyei hnoi, taux dingc zuiz nyei hnoi oc, ndoh jienv wuov deix caux bungx nqoi wuov deix mienv oc, yietc zungv oix zuqc zorqv njiec yiem yietc liuz mv daic nyei douz-koiv. Corc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou 20 zaang 10 yiemc nor mbuo buatc oc, ih zanc mbuo ndoh jienv oc, mv baac liuz taux siemv zuiz nyei hnoi, yietc zungv oix zuqc zoi njiec nzengc yiem wuov douz-koiv. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc taux ninh da'faam nyei nyungc zeiv oc, mv sienx Tin-Hungh mienh zoux mv luonx horngc nyei sic. Tin-Hungh dingc zuiz. Nyungc zeiv hnangv nor ninh gorngv, Yu^ndaa yiem 1 zaang 7 yiemc gorngv So^ndom caux Go^mo^laa, naaiv da'faam nyungc nyungc zeiv oc. Gorngv taux mbuo buatc taux, gorngv taux zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh, gorngv taux fin-mienh, gorngv taux dongh zinh ndaangc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh zoux mv luonx horngc sic nyei mienh. Yu^ndaa Sou 1 zaang 7 yiemc gorngv So^ndom caux Go^mo^laa caux weih gormx wuov deix zingh nyei mienh fih hnangv nyei. Se gorngv zinh ndaangc ninh mbuo zoux mv luonx horngc zuqc dingc zuiz, ih zanc mbuo zoux mv luonx horngc nyei sic mbuo yaac zuqc dingc zuiz fih hnangv. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Ninh mbuo zoux maiv luonx horngc nyei sic ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, ninh mbuo ziouc zuqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz dingc zuiz zoux nyungc zeiv donv mbuo. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, douz yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih zieqc ninh mbuo dingc yietc nzunc zuiz. Mv baac ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz mv daic nyei douz. Naaiv deix sic naaiv cuotv daaih donv mbuo. Da'faam nyei nyungc zeiv naaic, Yu^ndaa ninh dorh So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei m'buoqv horngh nyei daaih oc, weih gormx m'buoqv horngh daaih zoux nyungc zeiv donv taux mbuo. Ninh mbuo zoux mv luonx horngc nyei sic. Haaix nyungc sic yiem naaic So^ndom Go^mo^laa nyei mungv oc, mbuo buatc taux mbuo mienh nyei waac gorngv dongh saeng wuov oc, dongh nyungc zuiz, m'jangc nongc m'jangc, m'sieqv nongc m'sieqv oc. Mbuo buatc taux ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo zungv aengx zoux gauh jiex ndaangc naaic, mbuo m'jangc tiuv benx m'sieqv, m'sieqv tiuv benx m'jangc, mbuo maaih ziex nyungc ih zanc mbuo hnamv zaaic. Mbuo nyei deic-bung naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei deic-bung naaiv zoux zuiz oc. Yiem waaic jiex nyei lungh ndiev yiem naaiv deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev nyei deic-bung oc, mbuo funx waaic jiex nyei deic-bung. Mv baac ninh mbuo dingc dongh mbuo nyei deic-bung zoux nyei zuiz. Ninh mbuo dingc dongh mbuo zoux nyei zuiz. Zorqv mbuo mangc taux nor, mbuo funx gorngv waaic jiex nyei deic-bung oc, yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac mbuo nyei deic-bung zoux waaic nyei zuiz ziex nyungc koi nqoi daaih naaic oc, ninh mbuo zungv dingc taux nyungc zuiz nyei. Mbuo funx ninh mbuo benx waaic, mv baac ninh mbuo corc dingc naaic benx zuiz, ninh mbuo gorngv naaic benx zuiz. Hnangv nor oc. Liuz zungv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc zuqc nduov yiem wuov gitv lungh ndiev mingh zoux orqv nyei sic, dongh saeng nyei sic. Yiem Ging-Sou naaic hniev jiex nyei zuiz naaic, nduov mienh leih go zien leiz, nduov mienh fai dangv jienv mienh bun ninh mbuo mv sienx zien leiz oc. Mbuo buatc taux mv sienx Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang, zorqv mbuo doqc Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang 1 yiemc taux 11 yiemc, Maako Sou 9 zaang 42 yiemc. Mengh gorx mbuo buatc taux dingc naaic hniev jiex mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv oc, njaaux jaav leiz nduov mienh. Naaiv ih jaax hnoi mbuo buatc mienh zoux zuiz gorngv mbuo nor sienx Yesu mv baac zoux duqv nyei lorqc. Sienx Yesu mienh mv baac zoux naaic duqv nyei lorqc. Mv baac Ging-Sou gorngv naaic ndortv deic nyuoqc zuiz, mv baac ninh mv gorngv naaic mbuox ninh mbuo, mv baac ninh gorngv, ov, naaic zoux duqv nyei lorqc. Mbuo sienx Yesu mienh mv baac daaih zoux duqv naaic nyei. Mv gunv hungh jaa heuc zoux fai mv gunv gorngv mbuo yiem deic-bung fai oc, mbuo buatc taux hnangv yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo deic-bung naaic waaic jiex nyei, yiem naaiv lungh ndiev naaiv waaic jiex nyei deic-bung oc, zungv dingc dongh mbuo Meiv Guoqv zoux nyei zuiz naaic funx benx zuiz. Hnangv nor nyei, mv baac mbuo Meiv Guoqv deic-bung aeqv, nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Da'nyeic nyungc ih hnoi mbuo hoqc taux oc, da'nyeic nyungc, yiem Yu^ndaa nyei ziangh hoc maaih guangc Tin-Hungh nyei mienh mingh muangx mienv, muangx mienh nduov, muangx mienv dorh mienh nduov ninh mbuo baamz zuiz. Naaiv mbuo buatc ndaangc ninh gorngv taux buo nyungc nyungc zeiv ndaangc Yu^ndaa nyei ziangh hoc. Liuz ih zanc ninh dorh daaih gorngv ih gitv lungh ndiev yiem Yu^ndaa ziangh hoc naaic hnangv nor. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem Yu^ndaa Sou 1 zaang 8 yiemc taux 10 yiemc gorngv, mbuo buatc cing nyei yiem Yu^ndaa nyei ziangh hoc naaic, guangc Tin-Hungh mingh muangx mienv, muangx mienv longc mienh nduov ninh mbuo, muangx jaav leiz, njaaux jaav leiz nyei mienh hnangv nor zoux sic. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yu^ndaa Sou 1 zaang 8 yiemc gorngv, naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng. Naaiv deix njaaux jaav leiz fin-saeng yaac fih hnangv nyei, fih hnangv haaix nyungc oc? Fih hnangv hnangv zinh ndaangc nor nduov mienh. Naaiv deix mbeix mbeix nyei mienh ei ninh mbuo nyei mbeix mbeix baamz zuiz bun ninh ganh nyei sin maaih uix, yaac maiv muangx mienh maiv muangx maaih lingc wuov deix, yaac gorngv doqc yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc wuov deix. Jaav nyei mienh naaic mv daan gorngv ninh mbuo ki Tin-Hungh oc, mbuo buatc taux zoux sic ki Tin-Hungh, mv deix njaaux jaav leiz naaic fih hnangv nyei, hnangv zinh ndaangc nduov mienh leih go Tin-Hungh mbeix mbeix nyei mienh. Mbeix mbeix naaic Janx-Gikc waac naaic jaav douc waac mienh oc, jaav douc waac mienh fai njaaux jaav nyei mienh. Mv baac ninh mbuo nduov mienh gorngv ninh mbuo maaih nyungc siang nyei laauc yaangh. Yie buatc Ging-Sou naaic ninh mengh yie heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux oc. Mv baac lauh lauh yie buatc maaih deix mienh gorngv, O, tin mv nyungc naaiv siang nyei. Mbuo yiem oc, mbuo buatc taux hnangv mbuo buoqc zaangc ih hnoi oc. Ei Ging-Sou nyei mienh mbuo oc, zinh ndaangc mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh Tin-Hungh ginv yietc hnoi dingh gong hnoi bun ninh mbuo. Tin-Hungh oc, ninh zeix nyungc-nyungc daaih ninh dingh gong hitv kuonx, weic zuqc mv zeiz gorngv ninh kouv, mv baac ninh dingh jienv mangc ninh zeix nyungc-nyungc. Tin-Hungh ginv yietc fingx mienh heuc I^saa^laa^en Mienh bun ninh dingh gong buoqc zaangc yiem hnangv a'hnoi norm hnoi benx Sabbath. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, yiem Yesu daic liuz nangh daaih, Yesu daic liuz nangh se dongh ih hnoi oc, da'yietv wuov hnoi, liuz zinh ndaangc jiu-baang mienh ninh mbuo buoqc zaangc yiem ih hnoi oc. Mv baac ih zanc maaih deix mienh ninh gorngv, O, ninh mbuo nzuonx mingh zaangc Tin-Hungh hnangv I^saa^laa^en Mienh naaiv nor. Yie oix gorngv mbuox ninh hnangv nor, mbuo zuqc nzuonx mingh hnangv ninh mbuo nor jiex gaatv. Gox nzengc zuqc nzuonx mingh jiex gaatv, oix zuotc ninh mbuo nor zuotc hnangv nor zuotc gengh zuotc nzengc mingh. Mv baac ninh mbuo mv oix zuotc hnangv nor lorqc. Mv baac ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo zorpc bieqc zorpc cuotv nyei, zorpc lingc zorpc leiz nyei hnangv nor zoux. Mv deix oc, njaaux jaav leiz fin-saeng naaiv, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih siang-laauc yaangh. Zorqv mbuo doqc Nzamc Leiz-Latc Sou nor, mbuo buatc 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc mbuo buatc oc, ninh mbuo nzengc nzengc gorngv, O, Tin-Hungh bun nyungc siang-laauc yaangh daaih. Ninh mbuo mbeix, mv zeiz gorngv hnangv gorngv, mv zeiz gorngv naaiv mbeix mbeix, mv zeiz gorngv yie gengh mbeix buatc haaix nyungc gorngv mbuox mbuo, mv zeiz lorqc. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih siang-laauc yaangh. M'daaih hnangv mbuo yie laangz nor, maaih norm domh jiu-baang yie mbuo laangz naaic ninh mbuo hnangv nor. Ninh gorngv lauh lauh ninh gorngv Tin-Hungh mbuox naaiv yie, Tin-Hungh mbuox wuov yie. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh mbuox meih haaix nyungc naaic yiem Ging-Sou. Zorngv yiem Ging-Sou naaic mv zeiz Tin-Hungh mbuox meih nyei jauv. Mbuo oix zuqc samx mangc gaax oc, ninh mbuo ziangh nyei maengc doix-diuc Ging-Sou fai mv ziangh, mv doix-diuc oc. Naaiv jienv nyei oc, fai ninh mbuo baamz zuiz zoux mv luonc horngc nyei sic. Mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo daamv hlo gorx zungv mv daan mv muangx Tin-Hungh nyei waac, aaux Tin-Hungh nyei waac, ngaengc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo zungv mv nyiemc Yesu fai mv mbuoqc Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc taux weic naaiv yiem Yu^ndaa Sou da'yietv zaang da'juov ninh gorngv, liemh wuov dauh domh fin-mienh, ninh gorngv, mbuo mangc nyungc zeiv duqv aqv, mangc nyungc zeiv oc. Wuov dauh domh fin-mienh, Mi^kaa^en, mv hnangv naaic nor zoux. Mv deix jaav leiz nyei mienh oc, ninh mbuo gauh daamv hlo domh fin-mienh. Ninh gorngv eix leiz hnangv naaiv, mv dauh domh fin-mienh zungv hnangv nor zoux. Ninh caux mienv nyei hungh nzaeng Mose nyei leiz wuov zanc, Maa^ki^en, ninh gorngv Maa^kaa^en maiv gaamv longc waac-doqc dingc mienv nyei hungh nyei zuiz. Ninh kungx gorngv, Ziouv ganh dingc meih mbuo zuiz hnangv. Naaiv mbuo zuqc doqc taux loz-ngaengc waac mbuo se hiuv duqv naaiv oc. Maa^kaa^en benx yietc domh fin-mienh. Mv dauh domh fin-mienh bieiv naaic, Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv ninh daaih oc, goux I^saa^laa^en Mienh. Goux I^saa^laa^en, Tin-Hungh ginv fingx mienh daaih, paaiv mv dauh domh fin-mienh daaih lengc jeiv goux ninh mbuo. Corc meih doqc Ndaa^ni^en Sou da'10 zaang 13 yiemc, Ndaa^ni^en Sou da'10 zaang 21 yiemc, Ndaa^ni^en Sou 12 zaang da'yietv yiemc mbuo buatc cing nyei. Ninh mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx oc. Mv dauh fin-mienh daaih gorngv, O, yie mbuo guaax ndaamv-lungh caux jienv mienv mborqv jienv jaax sai mv maaih qangx daaih. Meih daux gaux tov Tin-Hungh wuov zanc yie mbuo haiz mi'aqv. Tin-Hungh haiz meih nyei, mv baac yie mbuo yiem guaax ndaamv-lungh mborqv jienv jaax liuz, ih zanc yie kungx daaih daaih naaiv. Mv dauh domh fin-mienh nor, ninh gorngv ninh hnangv nor zoux, ninh yaac zoux bieiv mv daan nor dorh cing-nzengc nyei fin-mienh. Ninh mv daan gorngv yietc dauh zoux bieiv goux I^saa^laa^en Fingx Mienh, mv baac ninh dorh wuov cing-nzengc nyei fin-mienh wuov deix. Yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'7 yiemc mbuo buatc naaic mengh nyei. Ninh oix zuqc caux Saadaan nzaeng doix-dekc taux Mose nyei sei nor, mbuo mienh nyei waac gorngv oc. Jangx jienv oc, zorqv mbuo doqc taux loz-ngaengc waac deix oc. Jangx jienv oc, Mose ninh daic yiem Ne^mbo nyei mbong. Ninh mv duqv bieqc Tin-Hungh laengz bun ninh nyei wuov norm deic-bung nyei dorngx, weic zuqc zinh ndaangc Tin-Hungh gorngv oc, longc ninh nyei biaav mborqv la'bieiv da'yietv jiex nzunc, ninh gengh hnangv nor mborqv liuz la'bieiv cuotv wuom daaih. Da'nyeic nzunc oc, ninh mbuo aengx jaang nqaatv daaih oc, ninh mbuo jaang nqaatv daaih ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix Tin-Hungh. Mose qiex jiez haic, Tin-Hungh gorngv heuc caux la'bieiv gorngv oc, liuz la'bieiv cuotv wuom, ninh qiex jiez haic dorh biaav mborqv oc, liuz dorng zuangx baaic Tin-Hungh nyei mengh oc, Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh hnangv nor zoux weic zuqc ninh mv muangx waac. Tin-Hungh gorngv, Meih mv duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Mbuo jangx duqv naaic nyei oc. So wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc taux Mose ninh daic yiem naaic mbong liuz, liuz wuov nzunc hnoi ninh daic yiem norm dorngx liuz, zorqv mbuo doqc wuov, Tin-Hungh mv bun ninh bieqc dongh ninh Tin-Hungh laengz nyei dorngx. Zorqv mbuo doqc Nzamc Leiz-Latc Sou 34 zaang da'5 yiemc taux da'6 yiemc mbuo buatc nyei oc. Ninh biopv nyei dorngx naaic maiv maaih mienh hiuv. Ninh faaux wuov mbong mingh daic, biopv nyei dorngx naaic maiv maaih hiuv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv nzaeng nyei ziangh hoc, Naaiv nzaeng ziangh hoc, Maa^kaa^en nzaeng jienv maiv bun mienv haih longc ninh nyei sei bun I^saa^laa^en Mienh haih zaangc, fai gorngv bun ninh mbuo haih biopv nyei dorngx. Naaiv nzaeng naaic hnangv nor nyei. Se gorngv ninh mbuo fingx naaic, mbuo waaic zorqv ih zanc mbuo nzuonx taux I^saa^laa^en Deic-Bung nor, haaix norm dorngx ninh mbuo sienx gorngv, o, Yesu cuotv seix norm dorngx nor, gomv norm biauv yiem naaic daaih mingh zaangc. Haaix norm dorngx ninh mbuo sienx gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nor, ninh mbuo gomv norm dorngx daaih yiem naaic mingh naaic zaangc. Ninh mbuo hnangv nor. So mbuo mangc Yesu cuotv seix dorngx, ninh mbuo gomv norm dorngx daaih, ninh mbuo mingh piun gorn norm dorngx hieqv zungv mbopv baeqc nyei hnangv nor piun nor, ninh mbuo hnangv nor zaangc. Zaangc deix ga'naaiv mbuo jangx duqv saah, Bide mbuo gorngv wuov, o, Ziouv aac, yie mbuo gomv norm dorngx naaiv daaih bun mienh zaangc meih fai orqc? Nzaeng jienv naaic mv hnangv nor, ninh biopv nyei dorngx yaac mv hiuv duqv orqc. Yiem haaix norm dorngx hiuv nzaeng jienv nyei ziangh hoc naaic, mv bun ninh mbuo haih hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx. Mv bun biopv haaix norm dorngx, mv bun ninh mbuo buatc ninh sei, mv bun ninh mbuo fingx haih zaangc ninh hnangv nor orqc. Weic zuqc ninh dorh ninh mbuo cuotv daaih, Maa^ke^en orqc, Maa^kaa^en zoux nyei bun cing ih jaax sienx Yesu mienh hnangv naaiv nor doix-dekc mienv. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv nor, mv dauh zoux domh fin-mienh, ninh zungv ndongc mv deix jaav douc waac mienh maaih daamv fai gaamv. Ninh zoux nyungc zeiv bun ih jaax mbuo sienx Yesu mienh orqc, hnangv haaix nor doix-dekc mienv. Mbuo ganh maiv gaamv doix-dekc orqc mienv, mv baac kungx Tin-Hungh haih hnangv orqc. Kungx Ziouv nyei qaqv maaih lingc haih zoux hnangv. Longc Ziouv nyei mbuox bangc Ziouv nyei qaqv. Maaih deix haaix nziaauc doic ninh gorngv, o, ninh mbuo mingh buov mienv orqc, ninh mbuo mingh taux hnangv nor gorngv orqc. Yie gorngv, o, youz aac, mbuo bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou mi'aqv orqc. Yie fiev mbuox ninh mbuo, yie gorngv, mienv naaic mangc mv buatc. Mienv nyei hungh naaic, mbuo ndongc naaic gaamv orqc, mv ndongc naaic mv gamh nziex, mbuo gorngv mbuo mingh buov mienv, tengx mienh buov mienv orqc. Yie gorngv, se gorngv mbuo gengh gorngv zuqc zuqc nor, mbuo mv zeiz mingh buov mienv, mbuo mingh zunh kuv fienx liuz, Tin-Hungh ken mienh nzuonx daaih sienx kaux Yesu. Haaix dauh oix sienx naaic, Tin-Hungh ganh ken, mv zeiz mbuo dorh. Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih koi gorn mbuo hnyouv gaengh. Mv baac mbuo buov nyei ga'naaiv naaic, mienh longc zoux mienv. Mv deix jaa-sic ninh mbuo longc nyei ga'naaiv naaic, mienh laaic duqv gorngv haih zoux duqv mienv hnangv, ninh mbuo mv haih mingh buov mienv orqc. Mv baac ninh mbuo gorngv mbuox mienh gorngv, o, yie mbuo buov mienv naaiv nor, buov jienv douz orqc, mbuo buatc orqc, zorqv deix zeiv, zorqv deix la'bieiv, zorqv deix ga'naaiv daaih mingh buov hnangv nyungc baac orqc. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv deix sic naaiv mbuo mv zeiz buov mienv, mbuo zuqc faix fim nyei. Hlo jiex wuov dauh domh fin-mienh, ninh zungv gaamv hnangv nor zoux. Ninh gorngv Tin-Hungh ganh dingc meih zuiz. Doix-dekc taux hnangv nyei, maaih deix mienh ninh mbuo dengv naaiv dengv wuov orqc, zunc naaiv zunc wuov orqc. Ninh mbuo daamv hlo gorx mv fungc aqv, camv nyei njaaux jaav leiz mienh ninh mbuo mv buatc taux, mbuo jangx jienv orqc. Mienv nyei hungh naaic, njang-laangc jiex wuov dauh fin-mienh, mbuo hiuv duqv naaic saah? Ndaangc ninh zuqc ndortv naaic orqc, ninh heuc Lucifer, orqc, njang-laangc jiex wuov dauh fin-mienh. Mbuo jangx duqv naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo dauh domh fin-mienh mbuo haaix zanc hiuv duqv orqc. Gaa^maa^li^en, dongh daaih douc waac, lengc jeiv tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh. Maa^li^yaa maaih gu'nguaaz ninh daaih douc waac, tengx Tin-Hungh douc waac mienh. Mbuo buatc taux orqc, ih hnoi mbuo hoqc taux mv dauh domh fin-mienh. Mv dauh domh fin-mienh orqc, Maa^kaa^en, Michael. Mbuo buatc taux ninh, ninh zungv hnangv nor. Ninh gorngv Tin-Hungh ganh dingc. Ninh hiuv duqv mienv orqc, benx yietc dauh dongh zinh ndaangc maaih njang-laangc nyei hatc maaz, mv baac ninh ndortv njiec daaih. So mbuo naaic baamh mienh naaic mbuo mingh taux naaiv dengv naaiv dengv wuov orqc, zunc naaiv zunc wuov. Sorng mbuo gengh hiuv duqv mienv nyei qaqv, mienv nyei hatc maaz nor, mbuo gauh fatv mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mienv naaic ninh maiv hatc maaz naaic, fin-mienh naaic buo gouv yietc gouv naaic ninh fai nduov duqv ndortv taux ninh orqc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux naaic, kungx Ziouv nyei qaqv haih hingh longc Ziouv nyei mbuox bangc Ziouv nyei mbuox, kungx Ziouv ganh hnangv. Naaiv njaaux taux mbuo hnangv nor. Yu^ndaa Sou da'1 zaang da'10 gorngv naaiv deix mienh maiv, ninh gorngv mv zuqc ninh gorngv taux dongh mv deix zunh jaav leiz mienh. Haaix zanc ninh gorngv taux naaiv deix mienh nor, dongh zunh jaav leiz mienh oc. Naaiv deix mienh maaih haaix nyungc ninh mbuo mv mengh baeqc. Haaix nyungc ninh mbuo mv mengh baeqc, ninh mbuo ziouc gorngv doqc wuov nyungc. Douc jaav leiz mienh naaic hnangv nor, zunh jaav leiz mienh hnangv, haaix nyungc ninh mbuo mv mengh baeqc Ging-Sou nor mbuo gorngv doqc. Naaiv mbuo buatc haaix dauh yie buangh zuqc hnangv nor, ninh mbuo mv mengh baeqc Ging-Sou nor ninh mbuo gorngv doqc. Gorngv doqc dongh njaaux zien wuov deix fai gorngv doqc dongh Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo ziouc gorngv doqc wuov nyungc, ninh mbuo se hnangv hieh zoih mv bei daic, ei ganh nyei fiem-fingx zoux, dongh ninh mbuo zoux nyei, bun ninh mbuo ganh zuqc mietc. Mbuo buatc lorqc, njaaux jaav leiz nyei mienh, mienv muangh jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mv mengh baeqc ninh mbuo gorngv nyei. Ninh mbuo gorngv doqc nyei jauv, gorngv haaix nyungc ninh mbuo mv mengh baeqc, mv bei daic oc, zoux bun ganh zuqc mietc. Mv baac zungv mv hiuv duqv gorngv hnangv hieh zoih nor. Hieh zoih zungv zuqc daic, mv baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv hnangv nor. Se gorngv mbuo buatc njaaux jaav leiz nyei mienh nyei juoqc setv fiem-fingx caux setv mueiz nyei dorngx, mbuo buatc taux gorngv njaaux jaav leiz mienh ninh mbuo setv mueiz nyei dorngx zuqc mietc. Mbuo fungc oix caux zoux doic, jiu doic, mbuo zuqc simv jienv hnangv Baulo gorngv nor, liemh mv dungx caux ninh mbuo nyanc hnaangx, juangc dieh orqc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'5 zaang 11 yiemc. Maaih camv nyei naaiv mbuo buatc jaa-sic ga'fatv orqc, jaa-sic nor haaix dauh guaih ndongc zoux doic nzengc. Njaaux jaav mienh guaih zoux doic nzengc. Mv dauh mienh nduov mienh mingh ndortv deic nyuoqc mv baac ninh mbuo zoux doic nzengc. Mbuo gengh zuqc faix fim nyei orqc. Mv daan gorngv longc jaa-sic hnangv, mv baac gengh zien hmien doix hmien zoux doic nyei jauv mbuo yaac gengh zuqc faix fim simv jienv. Mv zeiz gorngv muoz-doic. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo nyei nziaamv-fei yiem Yesu naaic gauh jienv jiex baamh mienh nyei nziaamv-fei muoz-doic. Mv gunv muoz-doic baac zuqc ninh mbuo njaaux jaav mbuo simv jienv orqc. Da'faam nyungc orqc, donv taux njaaux jaav leiz nyei mienh, guangc zien leiz nyei mienh, muangx mienv nyei mienh, njaaux jaav muangx jaav nyei mienh, ndongc haaix zuqc mietc. Naaiv da'faam nyungc donv orqc. Yiem 11 yiemc, yiem Yu^ndaa Sou da'1 zaang 11 ninh gorngv, naaiv deix mienh zungv oix buangh zuqc kouv aqv. Ninh gorngv njaaux jaav leiz mienh mv deix naaiv, ninh mbuo ndongc haaix zuqc dingc zuiz, weic zuqc ninh mbuo njaaux jaav nyei leiz mienh ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Ninh gorngv ninh mbuo ziux Kaa^in nyei jauv yangh. Maaih deix gorngv, Kaa^in nyei jauv laeh. Mbuo jangx duqv nyei hnangv, jaav leiz nyei mienh naaic ninh mbuo ziux Kaa^in nyei jauv yangh nor. Yu^ndaa gorngv Kaa^in mengh mengh nyei doix-dekc Tin-Hungh biux mengh nyei za'eix. Mbuo jangx duqv Kaa^in saah? Tin-Hungh gorngv orqc, haaix dauh oix zaangc ninh, haaix dauh oix ziec bun ninh, oix zuqc longc saeng-kuv, weic zuqc saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv orqc. Zinh ndaangc ninh mbuo zoux liuz zuiz, daauv doix mienh zoux liuz zuiz, ninh mbuo laaic duqv gorngv ndiangx-normh fai haaix nyungc haih gomv duqv ninh mbuo. Mv baac ndiangx-normh naaic mv haih tengx ninh mbuo, mv haih njoux ninh mbuo. Saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc daic, saeng-kuv nziaamv oix zuqc daic, nziaamv oix zuqc liouc cuotv liuz, ndopv naaic gomv ninh mbuo fai mv gomv ninh mbuo naaic mv zeiz sic, sic naaic saeng-kuv oix zuqc daic. Saeng-kuv nyei nziaamv daic naaic, mbuo buang jienv ninh mbuo nyei zuiz orqc, buang jienv hnangv, mv haih mietc ninh mbuo zuiz. Zuov taux Yesu benx ba'gi yungh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz haih mietc ninh mbuo zuiz. Mv baac ninh mbuo zoux liuz zuiz naaic, saeng-kuv nziaamv oix zuqc hnangv nor daic, hnangv nor nyei zuqc longc saeng-kuv nziaamv ziec. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc longc saeng-kuv nziaamv. Mv baac Kaa^in orqc, ninh zoux ndeic mienh, ninh gorngv ninh nyei youz orqc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv baac ninh orqc, Tin-Hungh mengh mengh nyei gorngv mbuox ninh oix ziec Tin-Hungh, oix zuqc longc saeng-kuv. Ninh gorngv, yie mv muangx Tin-Hungh waac lorqc. Yie longc gaeng-zuangx, Tin-Hungh oix mv baac mv oix baac. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, mienv orqc, hnangv sienh nor mbapv jienv meih gaengh ndaangc. Meih zungv aav lamh zoux zuiz, meih nyei hnyouv hnangv nor zoux, meih hnyouv hnangv nor hanc, meih zungv aav lamh zoux zuiz aqv. Goiv hnyouv nzuonx daaih mbuox ninh. Mv baac ninh mv hnangv nor zoux orqc. Tin-Hungh mv a'hneiv ninh zoux nyei, Tin-Hungh a'hneiv ninh youz zoux nyei, daaux nzoih mingh daix ninh youz. Weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv ninh. Ninh gorngv, mv deix mienh zungv buangh zuqc kouv weic zuqc hnyouv orqc, weic ninh mbuo ziux Kaa^in nyei jauv yangh. Zuotc Kaa^in orqc, Tin-Hungh nyei waac mengh mengh nyei naaiv Ging-Sou orqc. Mv baac ninh mbuo zoux doix-dekc mengh mengh nyei waac Ging-Sou. Tin-Hungh nyei waac mengh yiem Ging-Sou naaic, mbuo mv haih doix-dekc orqc. Ging-Sou gorngv mv nyungc zuiz mv duqv buatc tin-dorngh guoqv, mv nyungc zuiz mv buatc tin-dorngh guoqv, mbuo mv haih doix-dekc naaic. Mbuo mv haih gorngv mbuox mienh gorngv zoux naaic duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei. Ninh mbuo mv haih orqc. Borqv jienv mingh ninh gorngv, weic douh nyaanh, ninh gorngv da'nyeic nyungc zeiv gorngv weic douh nyaanh ninh mbuo sueih ganh zoux dorngc hnangv Mbaa^laa^am zoux wuov nor. Mv daan gorngv ninh mbuo yangh orqc, mv deix jaav leiz mienh, mv daan gorngv ninh mbuo yangh hnangv Kaa^in jauv yangh, mv baac ninh mbuo weic douh nyaanh ninh mbuo sueih, ninh mbuo zoux dorngc hnangv Mbaa^laa^am zoux nor. Naaiv mbuo mangc muonc, mbuo mangc Saauv Mienh Sou 22 zaang mingh taux 25 zaang muonc nyei. Mv baac yie mv haih doqc mv deix buo zaang Ging-Sou yietc nzunc orqc. Naaiv yie nzutv zunv gorngv hnangv. Weic mv dauh Mbaa^laa^am mauv zinh nyaanh, ninh tengx Mbaalakc Hungh daav za'eix orqc, bun Mo^apc Mienh nduov I^saa^laa^en Mienh mingh zaangc zienh caux ninh mbuo zoux mv luonx horngc nyei sic, longx ninh mbuo nyei sieqv. Liuz mv daan hnangv orqc, liuz zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zorqv mbuo doqc Saauv Mienh Sou 31 zaang 16 yiemc zeiz nyei orqc. Mv dauh hungh cingv ninh mingh houv I^saa^laa^en Mienh. Tin-Hungh mv bun ninh houv, mv baac ninh tengx daav za'eix gorngv, meih mv zuqc houv lorqc, weic zuqc haaix nyungc orqc, meih nduov ninh mbuo longc meih nyei mienh zaangc meih nyei zienh, Tin-Hungh ganh dingc ninh mbuo zuiz. Weic zuqc ninh oix longc nyaanh orqc, mingh ziex nzunc Tin-Hungh mv bun ninh, dangv jienv mv bun ninh mingh. Saeng-kuv, ninh nyei saeng-kuv duqv dangv jienv heuc ninh mv duqv mingh. Gorngv waac mbuox ninh, ninh corc mv muangx. Weic nyaanh orqc, nyaanh hnangv nor baeng ninh, hnangv nor baeng ninh mingh zoux hnangv nor. Weic douh nyaanh mbuo sueih ganh zoux dorngc hnangv Mbaa^laa^am. Naaiv mv zeiz siang orqc, weic nyaanh maaih ziex nyungc baeng mbuo mingh zoux dongh Ging-Sou mengh nyei heuc mbuo mv duqv zoux nyei. Liuz mbuo buatc taux orqc, zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc dingc zuiz. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv nzuqc nzopv jienv. Weic mauv zinh nyaanh dorngx baaix miuc-fangx zoux naaiv nyungc zuiz nyei mienh. Mv daan gorngv ninh mbuo leih go Tin-Hungh, mv baac hnangv nzuqc nzopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Yie mv hiuv duqv gorngv nzuqc nzopv hnyouv naaic hnangv nor, mv baac yie hiuv duqv nyungc nzuqc nzopv hnyouv nor daic aqv orqc. Weic zuqc nqimv baqv zuqc mv dien buoz zungv mun, nzuqc nzopv hnyouv nor daic aqv. Weic zinh nyaanh nyei jauv hnangv nor. Mv daan hnangv, ninh gorngv, aengx gorngv nyungc zeiv gorngv ninh mbuo yaac faanv hnyouv hnangv ko^laa nor. Douc jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo, mv deix mienh naaiv ninh mbuo, ninh mbuo zuqc buangh zuqc kouv aqv, ninh zuqc dingc zuiz aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo ziux Kaa^in nyei jauv yangh. Ninh mbuo mv daan hnangv, douh duqv nyaanh ninh mbuo ei jienv Mbaa^laa^am zoux wuov nyungc sic zoux. Liuz ninh mbuo yaac faanv hnyouv hnangv ko^laa nor, ziouc hnangv ko^laa nor zuqc mietc. Ndongc naaiv mengh oc, mv deix fangx mv deix nyungc zeiv hnangv nor. Corc mbuo doqc Saauv Mengh Sou 16 zaang da'yietv yiemc mingh taux 35 yiemc. Ko^laa caux 250 laanh mienh, I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv oc, ngaengc Tin-Hungh ginv nyei gong-mienh, Mose caux Aalon. Mbuo buatc taux oc, liuz mv oix ei Tin-Hungh ginv nyei, Tin-Hungh ginv nyei bieiv dorh ninh mbuo, ninh mbuo oix zoux bieiv dorh. Liuz ninh mbuo hnangv nor ngaengc oc, liuz ninh mbuo mv oix ei dorh Tin-Hungh paaiv nyei oc, liuz ninh mbuo oix ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo zuqc mietc oc. Njaaux jaav leiz nyei mienh m'daaih hnangv naaiv nor. Mbuo buatc taux oix zuqc mietc fih hnangv. Naaiv fangx naaiv njaaux taux mbuo hnangv nor nyei. Zorqv mbuo hiuv duqv hnangv nor, mbuo gengh simv jienv njaaux jaav nyei jauv, weic zuqc njaaux jaav jauv mv daan gorngv njaaux jaav mienh zuqc mietc hnangv, muangx jaav nyei mienh yaac zuqc mietc fih hnangv nyei oc. Weic naaiv mbuo gengh zuqc simv jienv. Yiem Yu^ndaa Sou da'yietv zaang 12 gorngv, meih mbuo gapv zunv nyanc hnaangx weic jiu tong nyei ziangh hoc, naaiv deix mienh, njaaux jaav leiz mienh oc, zoux waaic meih mbuo nyei wuic, maiv hiuv duqv nyaiv, kungx mauv nyanc mauv hopv, jangx zuqc ganh hnangv oc. Zoux nyanc naaiv yiem ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, yiem Yu^ndaa nyei ziangh hoc naaic, horpc zuqc juangc jienv nyanc, juangc jienv jiu tong, juangc jienv biux mengh hnamv, ninh mbuo heuc love feast. Mv donx hnaangx naaiv mbuo juangc jienv nyanc weic biux mengh hnamv, yiem mbuo jiu-baang mbuo laanh hnamv laanh oc. Mv baac yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mbuo buatc oc, jiu-baang ninh mbuo nyanc biux mengh hnamv, mv baac mv deix mienh daaih ceux lunc jiu-baang, liuz njaaux jaav nyei bun jiu-baang, liuz bun ninh mbuo mv daan gorngv nyanc hnamv, bun ninh mbuo maaih waaic nyei sic, zoux zuiz guoqv jienv jiu-baang. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor, Janx nyei waac naaic hnangv nor gorngv oc, mv baac Janx nyei waac naaic hnangv nor, ninh mbuo zoux mv hiuv duqv nyaiv oc, mauv nyanc mauv hopv zoux naaiv, mv baac Janx nyei waac naaic gorngv nyei joux, naaic mv deix mienh hnangv jienv zoux longx nyei sic jiu-baang, mv baac mv deix jaav nyei mingh taux guoqv zuqc ninh mbuo, guoqv jienv ninh mbuo. M'daaih hnangv nor, deix baav ziangh norm jiu-baang mienh gan longx nyei, mv baac maaih yietc i dauh zoux waaic nor, guoqv zuqc ninh mbuo hnangv nor. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, ninh mbuo se hnangv maiv maaih mbiungc, mbuo muangx longx, ninh mbuo se hnangv maiv maaih mbiungc nyei mbuonx zuqc nziaaux buonc mingh. Zunh jaav leiz nyei mienh oc, beiv taux gorngv maiv maaih mbiungc nyei mbuonx zuqc nziaaux buonc mingh. Nduov nyei, mv joux waac naaiv nduov oc. Nduov laaic duqv duih mbiungc aqv, mv baac mv duih. Mbuo nyei deic-bung naaiv, mbuo buatc oc, mbuo nyei laangz naaiv haanz daaih, buatc lungh jieqv deix mbuo a'hneiv gorngv, o, mbiungc taux aqv. Buatc maaih diemv i diemv ndiepv nor mbuo zungv a'hneiv gorx aqv. Mv baac aav dangh nziaaux yietv buonc liuz, za'naaic maiv maaih nyungc mbiungc. Naaiv mbuo zuqc jangx jienv norm waac-fangx nor, yiem deic-bung-huaang nyei dorngx naaic mbiungc fai wuom naaic jaaix gorngv fungc aqv. Mbuo nyei deic-bung naaiv mbuo mv maaih mbiungc lauh deix, mv baac mbuo mv zeiz yiem deic-bung-huaang oc. Yiem I^saa^laa^en deic-bung naaic, ninh mbuo deic-bung-huaang nyei dorngx naaic hnangv nor oc. Yiem deic-bung-huaang naaic mbiungc naaic gengh jaaix gorx, mbuonx naaic mv maaih mbiungc, fai gorngv hnangv Bide gorngv nor, wuom-kuotv mv maaih wuom naaic, se hnangv zoux bun mienh ndortv hnyouv, fai gorngv yiem yuoqv nyei deic-bung aac. Mienh ndortv hnyouv, o, mbuo gengh ngorc gorx wuom, yiem deic-bung mbuo ngorc gorx wuom mv fungc aqv. Buatc wuom-kuotv laaic duqv maaih wuom aqv, mingh taux mv maaih wuom oc. Hnyouv ndortv nzengc. Buatc lungh maiv maaih maiv hmuangx laaic duqv duih mbiungc aqv, taux wuov mv maaih aax mbiungc ndiepv, hnyouv ndortv nzengc. Naaiv nduov mienh mingh leih go yungz maengc nyei wuom-zingv Yesu oc. Njaaux jaav leiz mienh nduov ninh mbuo, nduov mienh mingh leih go yungz maengc nyei wuom-zingv, hnangv mbuonx horpc zuqc dorh mbiungc taux, mv baac nziaaux buonc jiex mingh mv maaih mbiungc mi'aqv, nqaai mi'aqv. Njaaux jaav leiz mienh naaic, ninh mbuo laengz ninh mbuo gorngv nyei oc, mv baac mv cuotv daaih. Weic zuqc ninh njaaux jaav nyei jauv. Ninh gorngv mv daan hnangv, ninh gorngv yaac hnangv ndiangx horpc zuqc ziangh biouv nyei ziangh hoc yaac mv ziangh. Maiv maaih biouv nyei biouv-ndiangx se hnangv njaaux jaav leiz nyei mienh horpc zuqc bun yungz maengc, bun nyanc biouv, mv baac mv maaih biouv. Yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Mv daan hnangv gorngv liemh nzungh oix zuqc baeng cuotv nzengc, ndiangx ziouc daic mi'aqv. Ndiangx daic oc, mv haih maaih biouv. Maiv gunv njaaux jaav leiz oc, gorngv haaix nyungc, kungx hnangv ndiangx daic nor, naaiv eix leiz naaic, kungx hnangv ndiangx daic nor, mv haih maaih biouv. Njaaux jaav naaic hnangv nor, weic zuqc gorn mv zeiz yiem Yesu Giduc. Yungz maengc nyei nyanc hopv, yungz maengc nyei wuom-zingv, yungz maengc nyei gorn, mv yiem Yesu Giduc. Njaaux jaav naaic mv haih hnangv nor. Weic naaiv yiem Yu^ndaa Sou da'yietv zaang 13 yiemc gorngv, ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic cuotv daaih hnangv koiv jiex seix haic nyei wuom-laangc cuotv nyei mbiauz nor, dorh ziex nyungc waac-meiv waac-fangx daaih gorngv oc, waac-beiv daaih gorngv oc, njaaux jaav leiz nyei mienh, haih laengz ziex nyungc, mv baac maiv lauh orqc, maiv lauh orqc, maiv lauh mienh zieqv duqv gorngv orqc, naaic mv zien. Hnangv wuom koiv nor, mbuo buatc koiv naaic mbuo buatc ndo nyei, mv baac aav dangh deix wuom naaic ninh cuotv ga'nyiec daaih baeqc nyei, mbuo buatc taux hnangv deix wuom mbiauz nor, ninh mbuo nyei maengc naaic zaih dangh nziouv zanc, mbuo buatc baaic mbaang nyei. Hnangv mbuo buatc deix wuom naaic zoux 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 cuotv ga'hlen nangv nyei orqc, zaih nziouv zanc hnangv mbuo buatc taux naaic mv maaih. Ga'hlen nyei dorngx yaac mbaang nzengc, zong ga'hlen nyei dorngx deix wuom naaic zuqc taux ndau, mbuo buatc koiv nyei wuom zuqc taux ndau deix dorngx waaic nzengc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, ninh mbuo yaac hnangv youh lungh nyei hleix. Youh lungh nyei hleix, hleix cuotv daaih orqc, hleix naaic ninh mv haih mingh pien ninh dorngx. Hleix naaic ninh zuqc ei jienv ninh nyei guinh nyei dorngx mingh aqv. Lungh ndiev naaic hnangv nor, hleix naaic ninh mv haih mingh pien dorngx. Hleix naaic ninh mv haih youh lungh ndiev mingh. Hleix naaic ninh zuqc ei jienv ninh nyei pattern mingh, guinh jienv nyei jauv mingh. Mv baac Ging-Sou gorngv nyungc hleix naaiv, buatc maaih nyungc hleix nor, mbuo buatc taux yiem lungh orqc, mbuo buatc ninh hnangv jangx buonv congx nor siepv nyei. Mbuo zueiz jienv ndau nor, dangh mbuo buatc lungh orqc, maaih nyungc hleix nor buatc siepv gorx mingh. Janx nyei waac heuc shooting star nor, mbuo buatc orqc, hnangv nor aqv. Nyungc ga'naaiv naaic ninh mbuo daic nyei hleix mingh orqc, mingh dorngc dorngx nyei hleix. Ninh gorngv hnangv nor orqc. Ging-Sou gorngv taux mbuo buatc hnangv, hnangv hleix orqc, mbuo buatc taux yiem lungh hnangv nor, mapv maengh mapv hmuangx nyei dorngx. Mv gunv orqc, ninh gorngv ninh mv gunv mingh, mv nyungc hleix naaiv zong zuqc mbuo baac ninh mv gunv orqc. Da'hnangv njaaux jaav leiz mienh, ninh mv gunv taux ninh mbuo zoux nyei, mv gunv taux hoic nyei mienh. Da'hnangv nyungc hleix nor, hnangv youh lungh nyei hleix. Youh lungh nyei hleix naaiv mbuo buatc lauh lauh nor gorngv maaih nyungc youh lungh hleix ndortv zuqc mbuo nyei deic-bung nor, nor gamh nziex gorngv fungc aqv. Weic zuqc ndortv zuqc mbuo nyei deic-bung, zong zuqc mbuo nyei ndau mapv nor, suiv zuqc mbuo nyei deic-bung lungh ndiev nor, haih hoic nzengc mbuo nyei lungh ndiev nyei. Naaiv hnangv nor nyei, ninh mbuo mv gunv taux haaix nyungc. Ninh mbuo zong nyei dorngx ninh mbuo mv gunv taux, siepv-siepv nyei mingh, siepv-siepv zoux, ninh mbuo mv gunv taux. Ninh mbuo zoux liuz naaic haaix nyungc hoic zuqc ninh mbuo mv gunv taux orqc. Mv gunv taux mienh lingh wuonh nyei jauv. Ninh mbuo mangc minc zinh hnangv dongh nyungc mienh naaic. Mapv maengh mapv hmuangx nyei dorngx orqc, maaih mapv maengh mapv hmuangx dorngx liouh jienv bun ninh mbuo yietc liuz yiem. Mbuo buatc hleix naaic liemh zeih njang, liemh zeih hmuangx. Nyungc hleix naaiv hnangv nor, buatc njang gorx mingh, aav dangh ninh daic mi'aqv, ndortv njiec ga'ndiev ndau daaih. Nyungc hleix naaiv liemh zeih njang liemh hmuangx, njaaux jaav leiz mienh hnangv nor, liemh zeih orqc, liemh zeih mienh a'hneiv gorx muangx, liemh zeih maaih mengh hoc gorx, liemh zeih ndortv njiec. Ninh mbuo yiem nyei orqc, mbuo buatc ninh mbuo yiem nyei yietc liuz nyei dorngx se deic nyuoqc. Ninh gorngv liouh jienv deic nyuoqc bun ninh mbuo yiem. Corc mbuo mangc taux njaaux jaav leiz yiem mbuo nyei seix zaangc nyei mienh nor, yiem yie ganh nyei seix mv baac dongh maaih ziex laanh mienh njaaux jaav nyei mienh cuotv daaih orqc. Zinh ndaangc mbuo buatc maaih ziex nyungc jaav nyei orqc, jaiv lui daaih fengx mienh king nzengc. Liuz maaih ziex nyungc nyei mbuo buatc taux cuotv daaih ziex nyungc nyei jaav nyei jauv orqc, mv baac zaih deix zong mbuo nyei maengc zungv gaengh nzuonx seix. Haaix dauh zieqv duqv gorngv naaiv benx jaav nyei mi'aqv, mienh guangc, mbuo buatc douz daic, douz-fing daic hnangv nor. Mv baac ninh mbuo yiem nyei dorngx naaic, yietc liuz nyei dorngx, deic nyuoqc dorngx zuov jienv ninh mbuo. Weic naaiv yiem Yu^ndaa Sou da'1 zaang 14 taux 15 gorngv, Aa^ndam nyei da'cietv doic zeiv-fun, Enokv, jaa-ndaangc douc Tin-Hungh nyei waac gorngv naaiv deix mienh. Yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo zuqc gorngv jienv orqc, maaih douc jaav waac nyei mienh cuotv daaih. Mangc maah! Ziouv oix dorh ziex cin ziex waanc dauh cing-nzengc fin-mienh caux jienv ninh daaih siemv maanc mienh nyei zuiz. Setv mueiz hnoi taux nqa'haav nor, siemv maanc mienh nyei zuiz, yaac dingc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz. Zoux nyei yietc zungv waaic sic, yaac weic naaiv deix mienh waaic mienh gorngv doqc wuov deix waac. Njaaux jaav nyei mienh zuqc dingc zuiz orqc. Ninh gorngv taux gorngv siemv zuiz, siemv ninh mbuo zuiz, zuqc dingc zuiz. Mv gan longx Tin-Hungh nyei mienh zuqc dingc zuiz. Zoux waaic mienh zuqc dingc zuiz. Mv deix mienh zungv zoux waaic naaiv orqc, ninh mbuo gorngv taux gorngv doqc nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv yiem Matv^tai Sou ninh gorngv, jouh joux henh mbienx waac mbuo gorngv nyei, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Yu^ndaa ninh gorngv da'1 zaang 16 ninh gorngv, naaiv deix mienh zanc-zanc ngopv yaac guaix mienh. Ninh mbuo sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux waaic sic, ceng ganh nyei haaix baac buang, yaac a'hneiv ceng mienh weic douh ganh duqv longx. Mv nyungc mienh naaiv waac, douc jaav waac nyei mienh naaiv, waac gaam daaih orqc, waac yaac mbiaangc daaih, ei mbuo gox baan ninh gorngv naaic zieqv leiz nor nyungc waac, ninh mbuo hnangv nor. Mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh ei ganh hanc nyei zoux waaic sic, ceng ganh, longc waac gaam nyei ceng mienh weic ninh mbuo ganh duqv longx. Mv nyungc naaiv mbuo mangc taux ninh mbuo maengc nor, caux meih gorngv waac nor, ninh zieqv leiz gorngv duqv longx gorngv oc. Gorngv daaih haaix taaih gorngv meih, mv baac yiem ninh mbuo nqa'haav nqaang nor, ninh mbuo zoux ziex nyungc zuiz bingx jienv nyei. Mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo laaic duqv mbuo mv hiuv duqv hnangv, mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux. Mv baac yiem domh zuangx mienh nza'hmien nor, ninh gorngv waac daaih gaam nyei, gorngv waac daaih zieqv leiz nyei dongh nyungc mienh. Mv deix njaaux jaav leiz mienh hnangv nor ei ganh hanc zoux waaic sic. Mv daan gorngv hanc zoux, haaix nyungc mv baac ninh mbuo oix zoux waaic sic ninh mbuo hanc zoux orqc. Ceng ninh mbuo ganh, longc waac gaam nyei ceng mienh, Douh ganh duqv longx. Ceng mienh naaic mv zeiz gorngv ceng mienh weic zuqc gengh zuqc nyei horpc zuqc ceng mv zeiz oc. Mv baac douh mbuo ganh duqv longx. Njaaux jaav leiz mienh naaic gorngv waac hnangv zieqv leiz gorx, gorngv waac gaam gorx, mv baac ninh mbuo njaaux jaav biux mengh gorngv ninh mbuo nyei zien hnyouv. Maaih deix mienh gorngv daaih meih oix muangx gorngv deix naaic mv zeiz gorngv ninh hnamv meih daaih gorngv lorqc. Meih zoux waaic, ninh mbuo gorngv, gunv zoux duqv lorqc, mbuo sienx Yesu mienh naaic, sueih bieqc meih ndortv deic nyuoqc naaic, ninh mv zeiz zien hnamv meih lorqc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo gorngv deix mienh naaic ninh mv gorngv doqc yie, mv gorngv hnyouv yie, daaih ninh mbuo hnamv yie, ninh mbuo oix meih ndortv deic nyuoqc caux jienv ninh mbuo naaic. Mienv nyei hungh nyei mouz deic. Mienv nyei hungh nyei mouz deic naaic dongh naaic aqv oc. Ninh mv duqv laaic dongh ninh mbuo hnamv meih, mv duqv laaic dongh ninh mbuo a'hneiv meih, mv daaih dongh laaic ninh mbuo gorngv waac ceng meih. Weic zuqc ninh mbuo gorngv waac ceng meih, douh ninh mbuo ganh duqv longx. Mv duqv muangx ninh mbuo ceng taux, O, youz aac, diex aac, fin-saeng aac, gorngv duqv ninh mbuo longx oc. Mv baac ninh mbuo douh ninh mbuo ganh duqv longx. Hnangv Mose donv I^saa^laa^en Mienh nor, setv mueiz yie oix doqc i norm dorngx Ging-Sou ndaauv nyei, mv zuqc porv, mbuo muangx duqv mi'aqv. Hnangv Mose donv I^saa^laa^en Mienh taux jaav douc waac mienh, jaav njaaux leiz mienh, mienh dongh nduov I^saa^laa^en Mienh leih go Tin-Hungh, njaaux jaav leiz mienh nyei zuiz naaic gengh hniev gorx. Weic naaiv yie haaix zanc gorngv tov Tin-Hungh bun yie mv pienx yaac mv pien. Mv gunv mienh mv a'hneiv fai orqc, mienh nzorng fai, mv baac yie zuqc mv pienx yaac mv pien Tin-Hungh nyei waac. Njaaux liuz Tin-Hungh waac bun Tin-Hungh ganh dorh mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh nyei waac. Dongh zien sienx wuov deix ninh mbuo gengh maaih zien hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz zien sienx wuov deix ninh mbuo mv maaih hnyouv ei zien nyei waac. Weic naaiv orqc, njaaux jaav leiz nyei gengh hniev gorx, njaaux jaav naaic gengh zuqc mietc. Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'1 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Naaiv Mose gorngv orqc, Mose gorngv mbuox I^saa^laa^en, Se gorngv yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih douc waac mienh fai maaih mbeix mbeix nyei mienh cuotv daaih dorng jienv meih mbuo gorngv norm jangx-hoc fai mbuoqc horngh nyei sic, wuov deix jangx-hoc fai mbuoqc horngh nyei sic yaac cuotv daaih zien, ninh ziouc gorngv, Mbuo mingh gan ganh dauh zienh orqc, dongh meih mbuo maiv hiuv duqv nyei zienh. Mbuo oix zuqc zaangc wuov dauh zienh maah! Maaih mienh daaih nduov mbuo mingh zaangc zienh orqc. Maiv dungx muangx wuov dauh douc waac mienh fai mbeix mbeix nyei mienh nyei waac. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, seix meih mbuo nyei hnyouv mangc gaax, meih mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh, zeiz fai maiv zeiz? Meih mbuo oix zuqc gan Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, taaih ninh, ei ninh nyei leiz-latc, muangx ninh nyei waac, fu-sux ninh, kaux wuonv ninh. Mv baac oix zuqc zorqv wuov dauh douc waac mienh fai mbeix mbeix nyei mienh daix guangc, weic zuqc ninh njaaux meih mbuo ngaengc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung yaac zuoqc meih mbuo leih ndutv zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh se waaic haic, orqv haic, oix nduov meih mbuo guangc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc nyei jauv. Oix zuqc zorqv ninh daix guangc, ziouc bun yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx maiv maaih naaiv nyungc orqv sic. Yiem wuov gitv lungh ndiev orqc, njaaux jaav leiz mienh zorqv mingh daix guangc mingh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc yietc dauh daix guangc mingh, yietc fingx mienh mv zuqc mingh dingc zuiz orqc, njaaux ninh mbuo yietc fingx mienh. Ninh mbuo jangx taux orqc, ziepc laanh mienh gorngv mv haih mingh ngaengc Tin-Hungh waac, mv muangx Tin-Hungh waac, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh, ninh mbuo gorngv daic camv duqv taux 4 million, biei ziux mienh daic cuotv naaic naaic hnangv nor. Naaic ninh mbuo maaih yietc guanh mienh biopv jienv daic mienh orqc. Yiem deic-bung-huaang 40 hnyangx naaic hnangv nor, ninh mbuo gong naaic ndongc naaic kouv orqc. Mv daan Mose hnangv nor donv taux I^saa^laa^en Mienh, taux njaaux jaav douc waac mienh fai jaav leiz mienh hnangv orqc, hnangv nor zoux hnangv. Yiem Siang-Ngaengc Waac, Bide orqc, da'nyeic Bide Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux 22 yiemc. Naaiv ndaauv gorngv mv baac yie oix bun mbuo mangc orqc, Bide hnangv nor donv, m'daaih hnangv Yu^ndaa nor donv orqc. Bide yiem da'nyeic Bide Sou da'2 zaang da'1 yiemc taux 22 ninh donv taux jaav douc waac nyei mienh fai njaaux jaav leiz gorngv zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Bide gorngv, naaiv Bide gorngv, fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav leiz nyei mienh, njaaux jaav leiz fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux. Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz ndortv deic nyuoqc. Maaih mienh gorngv naaic mv zuqc ndortv, njaaux jaav leiz dongh naaic orqc. Mv daan gorngv dorh jaav leiz daaih njaaux hnangv, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc, weic zuqc ninh mv mbuoqc Yesu, ninh mv muangx Yesu waac, mv muangx Ging-Sou nyei waac. Mv baac maaih mienh camv nyei oix gan jienv ninh mbuo zoux. Da'2 yiemc orqc, da'nyeic Bide Sou da'2 zaang da'2 yiemc. Mv baac maaih mienh camv nyei oix gan jienv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic, laaix ninh mbuo zoux nyei sic mienh yaac oix gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng mauv nyanc ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doqc leiz, doqc leiz nduov nduov meih mbuo nyei nyaanh, nduov mbuo nyaanh nyanc, mv baac dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh liuc leiz ziangx lauh aqv. Oix mietc ninh mbuo wuov dauh yaac maiv njormh. Tin-Hungh maiv liouh baamz zuiz fin-mienh. Ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec deic nyuoqc, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv, zuov jienv zuqc siemv zuiz. Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv-imx yiemx daic nzengc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh, kungx njoux zunh mbuox mienh, kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa aengx caux jienv siec dauh hnangv. Tin-Hungh yaac dingc So^ndom caux Ngo^mo^laa Zingh nyei zuiz, longc douz buov qui nzengc, zoux nyungc zeiv bun maiv gan Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv ninh mbuo oix zuqc buangh nyei sic. Da'cietv yiemc gorngv, Tin-Hungh yaac njoux wuov dauh kuv mienh Lotv cuotv. Lotv weic orqv mienh zoux buangh liouh nyei sic nzauh duqv kouv haic. Wuov dauh kuv mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx hnoi-hnoi buatc yaac haiz ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Weic Lotv zoux kuv mienh, ninh ziouc haiz hnyouv mun haic. Yietc laanh mienh, yie yietc norm saengv yietc norm laangz oc, buatc mienh zoux waaic sic, cau fiem taux ninh mbuo, gorngv ninh mbuo, mienh nzorng gorx ninh mbuo oc, nzorng gorx ninh. Hnangv naaic Ziouv hiuv duqv hnangv haaix nor tengx gan longx Tin-Hungh nyei mienh biaux ndutv zuqc seix nyei sic, yaac oix zuqc hnangv haaix nor wuonx mienh, waaic mienh zuqc dingc jienv zuiz, zuov siemv zuiz nyei hnoi taux. Da'ziepc yiemc, Tin-Hungh oix lengc jeiv nyei hnangv naaiv nor zoux bun sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux maiv luonx horngc sic yaac mangc piex Tin-Hungh nyei hatc maaz nyei mienh. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng daamv hlo yaac maux haic. Ninh mbuo maiv gamh nziex gorngv doqc yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc wuov dauh. Maiv gunv fin-mienh maaih lingc maaih qaqv gauh henv naaiv deix njaaux jaav leiz fin-saeng, fin-mienh yaac maiv longc doqc nyei waac yiem Ziouv nza'hmien gox maaih njang-laangc wuov deix. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv mv bei daic nyei saeng-kuv nor, ei ganh nyei fiem-fingx zoux, cuotv seix daaih weic bun mienh zorqv daix hnangv. Ninh mbuo gorngv doqc ninh mbuo nyei, ninh mbuo gorngv doqc ninh mbuo maiv mengh baeqc nyei sic ziouc hnangv hieh zoih nor zuqc mietc. Ninh mbuo zoux hoic mienh, ninh mbuo ganh ziouc zuqc hoic aqv. Ninh mbuo funx njien-youh nyei se lungh hnoi zanc nyanc beuv hopv nquin, hih hungx haav nyei jatv. Ninh mbuo caux mienh caux meih mbuo hnangv naaiv nor nyanc ziouc guoqv laih hopv maaih uix. Ninh mbuo nyei m'zing kungx cienh-sieqv hnangv, baamz zuiz taux haaix zanc yaac maiv haih gaux. Ninh mbuo nduov hnyouv mau nyei mienh, hnyouv yaac maiv guenx, ninh gorngv hnyouv yaac mauv guenx ga'naaiv. Ninh mbuo zungv zuqc Tin-Hungh zioux aqv. Ninh mbuo leih zien jauv yangh dorngc nyei jauv, gan Mbe^o nyei dorn, Mbaa^laa^am. Mbaa^laa^am hnamv nyaanh ziouc zoux maiv benx nyei sic, laaix ninh baamz zuiz, ninh yaac zuqc hemx aqv. Ninh nyei maaz-li se hnangv haih gorngv waac, se maiv haih gorngv waac nyei ga'naaiv, mv baac gorngv cuotv benx mienh nyei qiex donv jienv wuov dauh douc waac mienh zoux nyei ga'naaiv hngongx sic. Naaiv deix njaaux jaav leiz fin-saeng se hnangv wuom-zingv nqaai, yaac hnangv zuqc domh nziaaux buonc mingh nyei mouc nor. Tin-Hungh zungv liouh ziangx dorngx bun ninh mbuo yiem deic nyuoqc gauh hmuangx jiex nyei kuotv. Ninh mbuo gorngv maux haic nyei ga'naaiv hngongx waac, yaac sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux buangh liouh sic nduov yangh dorngc jauv coqv hoqc biaux cuotv daaih nyei mienh. Lengc jeiv dongh kov sienx Tin-Hungh nyei mienh nduov duqv zuqc nzengc dongh naaic orqc. Naaiv deix njaaux jaav leiz fin-saeng laengz bun mienh duqv bungx nqoi, mv baac ninh mbuo ganh zoux waaic sic nyei nouh gauv, weic zuqc haaix nyungc hingh mienh, mienh ziouc zoux wuov nyungc nyei nouh aqv. Se gorngv mienh hiuv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, ninh mbuo ziouc biaux ndutv baamh gen nyei waaic sic. Mv baac nqa'haav aengx zuqc naaiv deix waaic sic nzenc zuqc hingh ninh mbuo. Wuov deix mienh setv mueiz gauh kouv jiex zinh ndaangc maiv gaengh hiuv duqv Yesu Giduc nyei ziangh hoc. Se gorngv ninh mbuo yietc liuz maiv hiuv duqv zoux horpc nyei jauv, se gauh longx hiuv liuz mv baac aengx huin nqaang guangc bun ninh mbuo, guangc bun ninh mbuo wuov diuh cing-nzengc nyei lingc. Naaiv deix waac-beiv za'gengh doix naaiv deix zoux nyei sic, naaiv deix jaav leiz zoux nyei sic. Maaih joux waac gorngv juv aengx daaux nqaang nzuonx mingh nyanc ninh lov cuotv daaih nyei ga'naaiv. Aengx maaih joux waac gorngv tengx dungx nzaaux leiz-sin, dungx aengx nzuonx mingh guoqv njang. Mbuo buatc taux naaiv mengh nyei oc. Mv norm dorngx naaiv, Bide gorngv nyei waac m'daaih hnangv Yu^ndaa gorngv nor, donv taux mbuo taux njaaux jaav leiz nyei. Se gorngv mbuo doqc liuz mv deix Ging-Sou naaic, ndongc naaiv mengh oc. Gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor mv simv jienv, yiem setv mueiz naaiv gengh hnangv nor nyei oc. Naaiv mienh mv zeiz gorngv baac baac njaaux. Se gorngv mienh mv hiuv duqv wuov deix ninh mbuo njaaux dorngc naaic nyungc. Mv baac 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 njaaux jaav nyei nduov mienh dingc nyei zuiz naaic gengh hniev gorx. Mbuo mangc loz-ngaengc waac nyei nyungc zeiv, mbuo mangc yiem siang-ngaengc waac nyei nyungc zeiv, mbuo mangc taux Ging-Sou donv taux nqa'haav hingv nyei nyungc zeiv oc hnangv nor. So tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo jangx jienv mv deix waac. Mv daaih gorngv Yu^ndaa gorngv nyei waac, Bide gorngv nyei waac, Mose gorngv nyei waac, donv taux mbuo hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Doqc mv deix Ging-Sou ndaauv gorx, mv baac Ging-Sou gengh mengh gorx mv fungc aac. Mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo, heuc yie mbuo simv nqoi njaaux jaav leiz nyei fin-saeng fai njaaux jaav leiz nyei mienh. Ninh mbuo se hnangv wuom-zingv nqaai nyei mienh, Zaangc Diex, hnangv nziaaux buonc mingh, mv maaih mouc, maaih mouc mv baac mv maaih mbiungc, Zaangc Diex. Hnangv ih hnoi yie mbuo hoqc nyei hoc-dauh, se gorngv zuqc nduov, mv daaih gorngv zuqc nduov mienh hnangv, zoux zuqc nduov mienh bun ninh mbuo ndortv hnyouv gauh camv jiex zinh ndaangc, weic zuqc ninh mbuo zuqc nduov, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv goux jienv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz haih bungx nqoi daaih, Zaangc Diex. Yaac hiuv duqv gorngv yie mbuo jiu-baang hiuv duqv nyei, hnangv Yu^ndaa gorngv nor, yie hiuv duqv meih mbuo hiuv nyei, mv baac yie aengx dorh mv deix daaih bun mbuo aengx jangx jienv. Maaih camv nyei ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo haiz ziex nzunc aqv. Yie oix ninh mbuo jangx jienv, jangx jienv zinh ndaangc nyei sic, muangx jaav nyei, zoux zuiz nyei jaax-zinh. Jiex daaih nyei mv daan hnangv yiem siang-ngaengc waac muangx jaav zoux zuiz nyei jaax-zinh. Nqa'haav hingv yie mbuo buatc fih hnangv nyei, muangx jaav nyei, muangx mienv dorh mienh njaaux jaav nduov ninh mbuo. Zuiz jaax-zinh gengh hniev haic. Weic naaiv bun yie mbuo gengh sienx wuonv Ziouv, sienx dingc Ziouv, sienx yie mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc, kungx Yesu gaux aqv. Yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic, Ziouv aac. Maaih ziex dauh yiem naaiv sienx daaih duqv ziex hnyangx, ziex ziepc hnyangx aqv. Bun yie mbuo sienx wuonv Ziouv, mv zeiz tuix bouc. Jaa sienx jaa wuonv, jaa sienx jaa dingc, jaa sienx jaa nitv fatv Ziouv, jaa sienx jaa simv nqoi zuiz. Mv zeiz jaa sienx jaa leih go, jaa sienx jaa tuix bouc, mv zeiz gorngv jaa sienx jaa baamz zuiz, mv zeiz. Sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih hnyouv haih zuangv Ziouv, maaih hnyouv haih gan Ziouv, maaih hnyouv haih ei Ziouv. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic ei Ziouv nyei za'eix oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.